Weithiau gallu ddod o hyd I swydd ti'n ei mwynhau pan fydde di'n ifanc iawn, a gall honno arwain at rhywbeth arbennig. Mae Matthew yn dysgu hynny. Cafodd swydd bob dydd sarwn mewn siop cigydd pan oedd yn 15 oed, ac roeddwn i'n mwynhau gymaint penderfynodd fynd am brentisiaeth. Dyna pryd y digwyddodd rhywbeth arbennig. Fel prentis, roedd ti'n ennill cyflog tra'n dysgu, yn ennill cymhwyster newydd, ac yn datblygu sgiliau newydd. Enwyd Matthew yn gigydd ifanc y flwyddyn yng Nghymru yn 2013, y daeth yn ail drwy Bryden yn yr un gystadleuaeth. A'r peth gwych yw, mae'n dal I ddysgu. Mae bellach yn gwneud prentisiaeth uwch ac yn datblygu sgiliau hyd yn oed yn fwy. Mae fos wrth I fod bod ganddo gigydd mor llwyddiannus yn ei gwmni, ac mae'n siarad â Matthew am y posibilrwydd o gymryd y siop drosodd pan bydd yn ymddeol. Felly os hoffet ti droi dy swydd yn yrfa anhygoel, yr ateb yw prentisiaethau.